Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga lebuh maya ke ka belelak kita gawa legi. Nyadi enti agi bisi peluang legi angka ulih ga ngenatai ke siti da kena kita ninduk kediri lemai. Nyadi munyi ku aku kitai ke endang sigi rindu becerita tu endang sigi bisi aja cerita ka dikenatai ke. Enda nemu lejo deh laban pengerindu kitai bisi dia. Nyadi au pulai ngagai cerita peninga nyadi penatai aku ngalih hari tu ka nampung ke kita cerita Junan ba tusun ke 23. Enda berasai kitai nyu udah ngalih ngagai tusun ke 23. Nyadi tusun ke 22 cherita Junan deleka ka aku naka bala orang ke debai Ubau nyerang ngagai rumah sida Junan, rumah Masam, rumah Junan, nya udah ngenatai kediri ba puting berayau sida iya. Nyadi orang nya bedau niki tang udah besedia kenu ko. Nyadi leka kitai sida ke baru datai ba puting berayau diatu kitai nyu ngenang bala sida Junan iya ke ba rumah nya. Laban endang baka ke ngelama tu, debai umpau endang betanka tukak iya lemai betanka tukak nyadi sida serumah nya pia mega ngingatka ni bagi tukak ke detan diri empu. Nyadi bala ari rumah Ulau enggau rumah Lajang laban sida nya. Ngasai kediri lama enda ga udah. Nganti utai ke disebut ubau ribut biau balai ke kudik ngasak amat ka datai ba rumah Junan enti nitih munyi ko utai ke dipadah ubau. Tang utai nya lalu nadai datai ke nanti sida suba. Ari nya sida iya enda enggau orang bejaga ba rumah. Nyu nyu enda meh nya laban nya udah lama nyu enda bejaga dia. Nyau bejaga ba rumah diri empu. Agi ga sida tu meda bangkai tudah jelian iya ke ka nyadika pengingat engkah ba tengah laman sida Lajang suba udah dichuri orang. Nyadi reti nya munsuh enti sema bisi datai. Angka meh nuju rumah Lajang nya dulu. Pia deh ku sida dia. Au nya kebuah sida tu enda enggau ngagai rumah sida Junan kin. Nyadi Junan enggau Umpau endang sigi bisi bejaga din belama. Seduai iya nitih utai ke padah Umpau taja pan Umpau tu enda ditemu sida iya ke kering baka baka Junan nya. Tang meh sekali tu sida iya udah meda lebuh maya sida ke begaga ke kuta ke rapit agi suba ba rumah sida Lajang nya. Dia endur Umpau nunjuk ke pengering diri. Kenu ko cherita. Nyadi diatu sida iya sama bejaga ba rumah terempu. Laban utai ke dianti udah kalu lama. Nyadi enti bisi penusah bisi utai nyadi sida endang bejanji bepangkung ke tawak. Pia deh ko laban bela enda jauh. Nya nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke bela bejaga ke diri empu. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala. Ubau iya ke ka nyerang ngagai rumah Junan tadi. Nama deh, chukup maya ko jaku. Nadai entu nyengala ke chukup maya sida tu laban penyelai kereja orang tu ngasai kediri kering sereta tegal kenu ko. Sida iya tu tadi enda milih maya asal udah malam lalu nyerang sida tu. Orang tu jarang enda nyerang siang hari kenu ko. Bala sida ubau tu enti sida tu mindah ngayau sida tu endang sigi bai malam. Nah orang bukai baka nya menda sigi malam tang sida tu ke. Maya malam sida iya sigi tegal agi ari sida ngereja utai siang, mata sida baka nya mega lansik agi malam ari sida ke siang. Kenu ko nya penyamai bansa bala sida ubau tu. Nyadi nama deh maya nya sida pan lalu niki. Ukai ukai niki nya lalu bejalai ngagai tisi beraya rumah sida nya, ngagai rumah sida Junan kenu ko. Nyadi maya sida ke bejalai laban utai dia ukai tak detan ke orang tukak aja bisi menya peti bisi menya macham utai panjuk menya panjuk mat menya dia kenu ko utai ke detan orang dia. Nyadi. Laban utai nya mayuh detan deh. Sida ke ba rumah tadi sida Junan nya endang sigi bejaga lebih agi Junan enggau Umpau. Laban ingat ke mimpi utai ke dipadah ke Umpau ngagai sida dia. Nyadi tenda berasai udah nya kenu ko cherita dia meh sida tak ninga utai ari tak datai ari ili. Tengkayang aja utai nya. Utai ke kena mat peti mat sida iya kena sintak panjuk sida iya kenu temajak utai ke engkayang nya utai ke sebelah ili nya lain enda munyi dia meh Junan enggau Umpau kenu ko cherita huh udah bisi nya bulih pia deh ko seduai iya ninga utai tengkayang munyi deh tengkayang lain munyi utai nya ukai ga munyi kitai mensia dinga. Tang nya sigi kumbai sida iya mensia utai ke kena tadi laban nya endang sigi dikira munsuh. Tang enda lama udah nya kenu ko peda orang ke datai ba tengah laman sida iya. Apu tak naka pemayuh. Nya baru Umpau enggau Junan tu kenu ko lalu ngasuh sida ke derumah nutung ketawak begau. Ngambika orang bela datai magang bala sida ke semak nya laban tadi suba enggau dia meh sida tu utai nya kelalu lama nadai orang ka nganti tu baru iya datai nya tang maya orang ke nutung ketawa begau da rumah din kenu ko sida Umpau enggau Junan tu lalu betempuh enggau orang ba tengah laman dia malam hari kenu ko nya nyadi endang baka ke ngelama tu meh. Junan enggau Umpau nya ke belaban enggau orang ke dia kenu ko. Endang pan endang sigi ngasak amat bendar tang orang nya lansik amat ah. Nyamai enda nyilat pantap sida iya. Taja pan hari nya malam. Nyadi pia mega Junan enggau Umpau tu kenu ko bepantap enggau sida nya dia. Orang nya pan nyamai ga nyilat pantap sida iya. Sida iya pan. Laban enda sigi lancat dua iku tu ke ba tengah laman dia pan nyamai mega nyilat pantap sida nya. Nyadi dua iku tu ke bepantap tang nganjak orang nya ngagai utai ke udah detan sida iya kenu ko tedanjak anjak ke kia. Tang nemu enda nemu kita tukak tukak te ke detan nya mayuh nya dia deh enggai kena sida nya enggai kena tukak tang sida iya bisi kena panjuk. Lalu bisi kena peti peti mat nya. Nya ke dinga sida engkayang-engkayang. Nyadi peti mat sebelah ili rumah nya kenu ko. Maya sida ke pantap nya pun agi bisi bedengah, agi bisi ninga utai ke engkayang-engkayang sebelah ili nya kena laban peti nya. Nyadi nama deh sida ni ke bepantap dia bendar amat sida bepantap tang pedih enda ngulih ke pangan diri kenu ko. Amat pama ga bala orang nya tadi. Nyadi Junan enggau Umpau tu tak enggau panyung-panyung ngelaban orang nya dia tadi. Kenu ko cherita tang pama amat ga orang ke delaban sida iya enda kala ngelaban utai beketu ngelama tu pia deh ko seduai nya. Nyadi nyau kepuas-kepuas empa pengelama baru bisi siko rebah. Iya ke dipeda Junan, laban Junan siko. Nyadi pia mega orang ke delaban Umpau nyau kepuas iya. Bisi ke siko rebah. Tang orang ke ba tisi nyau bebalut, nyau ka mayuh agi ari sida iya orang ke datai kia. Kenu ko orang ke belaban enggau sida. Tak besai-besai rangkau orang nya. Jari panjai-panjai, kaki tinggi deh orang ke delaban sida nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke rumah Ulau enggau rumah Lajang laban ninga pangkung tawak begau nya. Pia mega sida tu ingat utai ke detan peti ke detan enggau tukak ke detan sida ke rumah nya. Sida iya endang sigi ngetan utai ba tengah jalai. Udah temu sida iya nya udah dikaumka. Ni penyauh ari tangga tukak bisi dipadah ke maya nya suba deh. Tang diatu sida iya ke nadai enggau utai utai nya agi tan ke dia enda tau dipindah pindah ke nya. Enggai ke orang bukai kena. Lebih agi orang datai mantu baka nya. Nyadi sida tu ingat, enti datai semak kaki tangga, sida iya sigi ngelawang berapa depa berapa depa ari nya ingat ke janji maya sida ngetan suba. Tang utai ke ngasuh sida tu tekenyit lebuh maya sida ke ngenatai kediri ngagai rumah sida Junan kia. Orang dia peda tak nyau bebulu bepantap. Ngelaban belaban ba rumah tengah laman ba tengah laman sida Junan. Nadai nadai niki ke rumah kenu ko orang ke ari rumah pan nyu nurun ke tanah memagang belaban enggau sida munsuh nya. Mayuh munsuh nya nya. Nyadi pia mega rumah Lajang enggau rumah Ulau bendar pemayuh sida nya tiga buah rumah betabok ngelaban munsuh nya. Mayuh nya ga munsuh nya dia nya. Nyadi munsuh pedih enda ka rebah ko. Baru berapa iko aja udah rebah laban Junan enggau Umpau. Kenu ko. Nyadi meda makin lama gi bendar gi sida pantap tang meh enda ga orang nya rebah mayuh mati. Bisi meh nya mati tang meh enda mayuh. Nyadi ngelama tu ko Junan enggau Umpau enti bepantap ngelaban orang laban Umpau tu udah ngetanka rumah sida ka dalah ke orang iya ke pulai kediri aja nya. Nyamai nemu. Ke munsuh kenu ko iya. Tang sekali tu iya ngasai ke utai nya tak lain sepe iya. Nyadi meda baka nya dia meh umpau tu tadi kenu ko. Lalu nyeru. Nyeru umpau tu madah ke pama utai tu senap seput pia deh ko ngangau meh nya minta tulung meh nya. Ninga umpau tak nyeru minta tulung enda kurang ga. Junan tu tadi kenu ko iya pen ngangau mega minta tulung. Tang sapa ke deka ngangau ke Junan deh. Nadai orang bukai meh endang sigi apai iya. Nya orang ke selalu nulung iya. Nyadi orang ke nulung Junan tu amat amat endang sigi Keling Sebayan. Tang Keling Sebayan enda kala datai. Enda kala datai tak nengah apai iya nya ngah akam nya belama lama ke datai. Nyadi kenu ko cherita udah dua iko nya ke sama manjung. Tadi manjung madah ke bepantap kira berengkah bepantap enggau munsuh meh nya. Nyadi sekali tu manjung madah ke utai nya berat meh nya enda entu alih. Pia deh ko seduai sama manjung. Nyadi enda lama udah nya kenu ko udah seduai ke manjung nya baru seduai meda Bala orang nya tadi nyau mupuk betelengkai magang-magang nya. Nyadi nyu lama kelama sida nya ke danjak ke bala mayuh kenu ko tak enda berasai ukai dipantap sida iya pan bisi merebah sebelah belakang nyin kenu ko orang ke bepantap enggau sida dia. Nyau tawas hari tinggal bisi tinggal dua tiga iko nyadi siko orang ke besai amat depeda. Junan enggau Umpau dia. Nyadi orang bukai udah rebah magang-magang. Enda nemu sapa enda nulung sida ngerebah ke nya tadi. Dia nadai berasai ke sida ngelaban nya. Udah seduai nya ke manjung, orang nya pen nyu mayuh rebah. Alit enda ati sida. Laban sida ke nulung ke tadi, iya ke memit mayuh meh ke laban sida bukai nya. Ulih meh nya, ulih rebah. Tang iya ke besai-besai rangkal baka nya ke pedih enda sida ka ngerebah ka. Nyadi sekali tu bisi siko peda sida iya. Nya meh ke nyala besai bisi orang bukai ke mit agi. Nyadi siko nya pedih amat Umpau enggau Junan ka ngelaban ne kenu laban hari nyu tawas neh. Nyadi maya nya enda entu belelak Umpau enggau Junan tu. Laban meda nya aja orang ke nyengala besai. Nyadi iya ke bukai ke memit bisi nya tinggal dua tiga iko kini besaup ke bala sida bukai nya bendar meh sida iya besaup ke nya ba tengah laman dia. Pia deh ko. Nyadi Junan enggau Umpau alu ngelaban iya ke besai amat nya. Nya meh seduai iya kenu ko belaban enggau utai nya bangat besai amat nya. Nyadi nyu lama ke lama seduai ke belaban dia kenu ko. Pama sida tiga tu. Sama bela enda nemu lemi tulang. Kenu ko nya. Nyadi. Nyau udah tinggi endar matahari. Kenu ko cherita. Dia meh utai ke dipeda Junan enggau Umpau siko iya ke dudi amat nya tadi iya ke belaban enggau seduai nya. Kenu ko cherita. Baka ke ka ngelari kediri. Tak lain dipeda iya. Nyadi pendiau iya pan nyau enda baka mensia agi. Dipeda seduai iya nya. Orang bukai agi meda nya baka ke bepantap enggau seduai iya tadi kenu apu pia ku Junan patut betul liat amat antu ke laban tu ato deh. Pia deh ko Junan bejako enggau Umpau. Ya antu meh nya di ke meda. Pendiau nya tenda sama enggau kitai. Andi mensia sengapa dini nemu enda ulih tua. Pia deh ko Umpau nyadi meda baka nya kenu ko cherita seduai lalu seretai nadai nemu gaya bukai kena ngelaban nya tadi. Laban meda siko nya angka ka ngenduh kediri ka ngelari kediri kenu ko tak enda ngekechit nuju seduai tang ngekechit surut dia meh seduai laban. Ilang ke ditangkin dua iku tu bela ukai orang beterabai deh sepiak megai sangkuh, sangkuh sumpit nya. Seduai iya meda orang nya tetang kechit surut angka ke kumbai ka lari enda nemu meh kitai. Dia meh seduai lalu bela besimpan ke laja ngagai sangkuh sumpit seduai iya nya. Nyadi siku nya nyudah umbah iya penyauh laban kechit surut tegal jauh iya kechit surut baka nya deh. Dia seduai sama ngesuh ke laja nya kia. Nyadi dikesuh seduai laja ngagai orang nya tadi. Kenu ko cherita, dia baru orang nya tadi tenguap dua iti laja. Tanu seduai baru anti bepantap ke nya tadi bela enda ulih. Kering orang nya, iya ga tegal. Nyadi maya iya ke nguap kenu ko cherita. Iya nguap lalu bisi nyebut nama Lemajang. Nya aja ke dinga. Angka nyengka mati. Iya bisi nebut nyebut nama Lemajang ke dedinga seduai orang bukai peninga iya ke nyebut nama Lemajang kenu ko. Tang mena nemu nama jako iya semina Lemajang aja bisi dedinga sida iya dia lebuh maya orang nya ka ngerebah diri. Kenu ko cherita sekali maya orang nya ke rebah amat tak berentum. Pemalat iya. Nya. Nyadi udah nya rebah sida lalu nuduk kediri. Kira orang bukai udah mih ga laban bala sida ke bukai. Bendar sida tu pantap tadi. Nya. Sida lalu duduk berandau dia laban baru udah temu ngelaban munsuh. Rumah sida iya terus mengat nadai ditiki enda ditiki munsuh ke atas. Sida tu bepantap sebelah tengah laman. Kenu ko. Nyadi udah sida ke temu bepantap nya tadi, orang udah rebah magang-magang. Dia meh bala ke bukai te lalu bejaku, uji abas peti iya ke detan kitai sebelah ili rumah nya. Pia deko. Peda bisi mangka ke enda. Pia deko bala sida dia, ih nadai berani ngabah nya kediri. Enti ka menua tiga iko meh kia meda iya. Legi nyenda enda tepadah ke nyawa enti kitai kediri aja. Ni nemu agi bisi munsuh belalai dia. Pia deko bala sida ke dia. Nyadi kenu ko cherita sigi enda ngasuh siko aku. Pia deko bala ke ngasuh tadi enda mung sapa bagi sida ke ngasuh. Dua tiga iko mengabas iya. Ni nemu bisi lekat sebelah nya engka tem mekang-mekang tembo ke. Pia deh ko nya. Nyadi amat sida iya ngabas peti keretan sida iya. Sekali meh sida iya meda peti embat nya tadi amat bisi mangka. Nyuka semua peti keretan sida iya mangka. Tang utai ke dipangka peti nya semua rusak magang-magang kenu ko nya. Alit enda ati sida iya. Nasib amat. Pia deh ku sida iya. Peti ku jaku ka tan ngelaban munsuh. Sekali menyau bulih jelu, bulih rusa. Amat benasib meh kitai tu. Pia deh ko sida nya tadi deh. Amat bisi tempat lima iko rusa ke betegaring umbah iya pemesai kenu ko ulih pangka peti sida iya. Tang sida iya meresa. Tukak ke detan nadai nadai bulih nadai nebak nadai dadah tapak kaki orang nadai dipeda telih deh laban nya. Kenu ko reti tukak amat enda bulih tang peti nya ke bulih. Mayuh depangka peti nya bisi ngelima iko nya. Nyadi gaga amat sida. Iya ga nya tak rusak pia bisi enda ke dempa kitai. Pia deh ko sida nya tadi meda tak rusak nya enda enda jugau sida ke ngabas nya tadi deh. Lalu dibai sida ngagai tengah laman sida Junan kia madah ke rusak ke ulih peti. Ku jaku ka ngetan munsuh ngipa munsuh nyau rusak amat benasib kitai ba rumah Junan tu. Pia deh ko bala sida ari rumah Ulau enggau rumah Lajang deh laban ke nulung kia. Munsuh enda telaban kitai nyadi peti ke retan bulih utai ke dempa ga pia ku sida iya. Nyadi nama deh maya nya dia meh Junan enggau Umpau ka meda munsuh iya ke besai tinggi iya ke disumpit seduai dudi laban pantap tadi enda alah deh lama seduai besaup nya enda alah kenu ko. Nyadi nyu bela nyumpit seduai iya baru orang nya rebah nya. Nya pa laban nasib seduai begulai anti kediri aja kadan ne rebah seduai laban orang nya tadi deh. Tang laban nasib seduai tubuh dua nya nyu mayuh agi utai ke disilat orang nya tadi deh. Nyadi kenu ku cherita maya seduai ke ngabas siko nya ke rebah kin laban balat nak munyi ke iya rebah tadi. Dia meh seduai meda. Tak indu rusa balut. Adai enda mesai-mesai nya. Rusa ga nya tadi. Iya ke rebah nya nya. Alit enda ati seduai tak mensia enggau belaban pia deh ko. Besai amat. Nama tu tak rusa ga pia deh ko nya. Laban laja seduai nya agi bisi lekat ba tubuh rusa nya. Nya iya nemu nya. Sigi orang ke disumpit seduai iya. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita. Sida tu tadi lalu enda nyamai, enda nyamai ati meda iya ke delaban Umpau enggau Junan nya tadi pan rusak, nyadi iya ke dipangka peti nya rusak ga, andal ati sida tadi ka makai nya. Sekali sida meda iya ke bepantap tadi endang sigi mensia dipeda ngelaban Junan enggau Umpau. Tang iya udah rebah peda sida nyu rusak diatu. Nyadi sida nyu nadai nyebut diri untung agi. Endang sigi. Antu rusa meh nya tadi. Pia deh ko. Nya. Iya ke ngelaban sida nya kia. Nama tak bisi antu rusa datai kitu. Pia deh ko. Nyadi utai ke nyelai dulu ga ari tu. Bangkai jelian nyau. Anang anang antu rusa tu. Pia deh ko. Kada enda jelian suba tulung antu rusa. Pia deh ko sida iya. Nya jaku kenang sida iya utai nya. Utai disangka-sangka ngapa. Nadai. Orang madah ke sida iya. Nyadi sida tu gaga laban semua munsuh ke kia udah mih magang. Nyadi ke engka orang ke mati nya tadi semua te nyadi rusak magang-magang bangkai kenu ko. Nyadi meda utai baka nya enggai sida makai nya didup sida api lalu tunu magang rusak nya. Nadai ke penyadi iya udah ditunu kenu ko. Nadai gaya tak mati retung baka nya meh. Semua nya tadi nyelai enda rusak tang alah sida tu. Bisi ga rusak ke nyadi keti mensia baka nya. Nyadi kenu ko sida tu tadi laban nya kira baka ke udah antu ke nyerang rumah sida nya. Tang sida iya mujur nyadi sida iya nadai ga entu mayuh enda utai ke dikenangi ke laban nya ari dibai Umpau enggau Junan nya ngemai nya mujur laban tulang seduai begulai enti enda begulai sigi enda telaban ke rusak ke penudi nya. Nyadi seduai begulai rusak ke penudi enda sempat ka munuh siko entara seduai enda ulih. Enti siko aja sigi ulih. Ari nya kenu ko cherita sida dia nyau gaga utai ke ka ngalah ke sida nadai. Sida iya ngumpul udah nunu semua bangkai rusa nya nyadi Umpau lalu madah kediri udah tembu pengawa iya lalu madah kediri ka ka pulai ngagai menua sida iya. Laban menua sida pan mesti ka bisi orang nyaga pia deh. Nyadi enti nitihka suba pama penyauh menua sida Junan tu ari menua sida Umpau nya tang diatu kenu ko Umpau tak nyamai-nyamai pulai mansang kia nya. Pejalai Umpau nadai bangat lama Umpau ngena tai kerimpu ba menua sida iya. Nyadi kenu ko apu iga gede ngelengkas nya ka pulai unggal pia deko Junan kitai lama amat nadai betemu. Tu nyu betemu ketegal bisi utai ke ngachau baka tu. Nyadi enti nitih agi detan ke ditu agi ka begulai ngudi. Pia deko Junan. Ukai semina Junan aja ke bekenya, sida ke bukai nya bekenya meh laban meda pengering iya nya maya ke begulai dia amat kering Umpau diatu enda baka dulu suba. Kati ku enda kering? Tulung antu gerasi Umpau nya. Tang Umpau madah ke enda entu ulih lama laban ba endur aku din pen selalu mega bisi penyarut degaga orang din. Taja sida enda entu nyengala ka ngalah ke rumah tang orang ke mupuk-mupuk endang sigi semampai bisi. Enti aku nadai din aku nangi ke bala anak biak ke bukai enda tetan ke menua kami enggai ke nyau dalah ke orang. Enti orang udah kelalu chukup gaga chukup puas ati udah mupuk kitai siku-siku. Ka orang ngalah ke rumah meda kitai enda tebalas ke nya. Pia ku empau nyadi ka penda berumban meh aku tu. Tang nemu aku enti bisi pengawa ke enda alah kereja aku kediri nyu minta tulung kita ga. Pia deh ko Umpau pia ko. Uhh nadai nya salah unggal pia deh ko Junan baka dek ke datai kitu meh enda mendeh berat datai nulung kami. Enda nemu dek agi bisi tang empa pemanah ati dek dek ngenatai kediri lalu ngemai berita ke beketo ngagai kami. Nyadi utai ke dipadah ke dia. Enti dia enda madah nadai kami nemu enda kami besedia. Pia diko Junan nyadi tu ari baik dia magang tu pemujur kami tu. Pia diko Junan. Nyadi sida tu tadi kenu ko cherita lalu kira beterima kasih manah meh enggau Umpau. Nyadi pia mega Umpau tu ke meleka mulai kediri nadai iya ngira Ari ku nyau lemai nama iya ka mulai kediri berani ga umpau tu. Kenu ko iya lalu berengkah mulai kediri. Nyadi dikira sida Junan tu datai enda datai ba menua iya din bisi menya ke menua tiga tarang tu pia deka runding sida iya. Tang kenu ko cherita umpau tak enda lama iya lalu datai ba menua sida din baru. Nadai lama iya bejalai laban iya ngena kaki antu gerasi. Dek nemu antu gerasi munggo ari siti-siti endang sigi dep peraka iya ukai sesebarang antu gerasi tu. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke udah mujur ngelaban amat tu enggau pantap tu amat tau ukai mensia tu ulih melaban sida Junan nya peda kita Junan enggau Umpau nya begulai ukai mensia utai ke laban. Kebuah kitai nemu tu antu deh iya udah mati nyadi rusa magang-magang. Ha nya kebuah dia nemu iya antu. Nyadi leka kitai sida tu. Diatu kitai ngenang santih ke de menua din. Iya ke nganti penganti nganti laki iya nya ke datai kenu ko. Tang meh utai ke dianti iya lalu nadai datai. Ha andal ati iya laban iya meda ubau nya endang sigi kering tegal. Sigi ulih bebalas ke pemati anak nya. Nyadi kenu ko ukai dasuh balas pemati laki iya tu. Pemati anak iya. Laki iya nya suba engka iya enda entu kiruh enda jelian nya laban jelian tu mayuh bini. Tang iya sinu meda anak iya iya ke mati suba deh. Aa nya iya nyebut ngasuh siko ubau nya bebalas ke pemati anak iya. Ingat kita. Tang utai ke nyadi ubau tu lalu enda pulai. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita. Iya ke nganti siko tu tadi. Ukai iya aja, sida serumah nya ka nemu berita nganti bekeni ku berita ke debai Ubau. Nyadi meda nya lama nadai datai kenu ko iya nyu majak tusah ati ngenang mayuh tai kena perut iya nyu majak besai sapa ngintu nupi anak tu. Nyaga tu enti iya nya tak kebukai. Pia deh ko runding. Santih. Tang tak enda mukai-mukai lebuh maya ke tusah ati baka nya, iya lalu mimpi betemu enggau Ubau. Ubau madah diri enda ulih pulai laban aku udah alah laban Umpau enggau Junan. Pia deh ku iya. Enti siko seduai iya siko aja ngelaban aku angka bisi peluang ku menang tang seduai nya nyu bisi dua-dua. Nyadi aku kira udah mati. Nyadi taja pia ingat ke pesan aku. Anang ngaga anak tua nya iya ke ba kandung ne nya nama bukai. Enti iya ada ila gaga kedi nama Lemajang. Nyadi iya nama Lemajang ila semua betunggal iya nemu magang iya. Ngelala magang tang enti nama bukai enda orang nya ngelala ila. Nyadi iya peka kering. Begulai enggau bala nya ila dia mung ti ke pesan ke dek. Asuh dek bebalas ngagai bala sida Junan sida Umpau nya. Awak ke ngiga. Nemu sida ila. Pia deh ko Ubau bejako enggau Santih. Nyadi kenu ko cherita Dani Santih tadi nemu nya mimpi. Nya meh iya nyau nyabak deh. Kenu ko kati ko enda nyabak laki nya ke dikandal ke iya. Laki iya nya mati. Dua iko laki iya tu udah mati. Kenu ko nya nadai nasib endar. Nyadi Dani Santih nya tadi kenu ko iya pe nyau majak merampau laban iya nemu ubau pama pengering nya enda tebalas ke pemati anak iya. Ukai mati jelian ka dibalas nya suba endang pemati anak iya. Nyadi kenu ko cherita tusah meh ati iya tu tadi. Dasuh ngemai bala migi enggau geratung enggai suba. Enti ngemai nya pama ga bisi ke bala. Nya te iya aja dini nyeka telaban ke orang. Pia deh ko runding Santih. Santih tu enda nemu bala iya nya mayuh amat enggau tadi tang bala alah magang laban orang. Kenu ko nyadi Santih dini bisi nemu ti ke nya. Nyadi ati ke tusah nya tadi enda netat ke aja. Nadai menemu daya kandung nya besai sebesai. Nyadi kenu ko cherita kira nyau berapa tarang udah nya Santih pelalu beranak. Nyadi sida serumah dia laban ke nadai entu mayuh orang laki deh. Ambih mati ngayau, ambih deka laba orang suba. Nadai sida tu nadai mayuh orang laki. Tang anak Santih nya ada tadi laki. Nyadi pendiau anak Santih tadi peda sida iya enda sigi rangkal enda chukup besai manah. Nyadi sida serumah nya gaga laban nya ke laki kira bisi ngering tauka ngetanka menua ditu. Nyadi asai anak laki sida nya dia endang sigi chukup jaga sida kenu ko. Laban nya meh orang ke ulih ngangkat sida dudi hari. Nya utai disangka sida iya enda nemu nya ulih ngangkat dudi hari nemu nya enda. Tang sida iya chukup sayau ngagai anak Santih iya ke baru ada nya kenu ko. Nyadi anak nya baru ada enda lama udah nya digaga sida nama nitih utai ke dipadah Ubau endang amat Lemajang. Nama nya gaga sida iya. Nyadi anak Santih ke nama Lemajang tu mansang besai enda baka orang bukai jampat. Jampat itu mansang besai. Enda baka nembiak mit bukai. Enti nembiak mit bukai umur tiga taun deh nemu kitai ni mesai umur tiga taun. Nyadi iya tu enti umur tiga taun endang sigi udah tegal lama amat. Udah tegal belanda macham enggau main sebelah tengah laman ulih penyampat Lemajang tu tadi. Nyadi nyu enda berasai umur iya nyau lima taun iya pa nyu udah tegal nyu ka baka tulang orang anembiak ke umur 15 taun 10 taun ke nya. Iya umur lima taun. Kenu ko cherita nyadi gaga amat santih tadi bisi mentu ila. Pia deh ko enggau kitai ditu beridup beribun ngetan ke menua kitai. Sema enda tebalas ke pemati menyadi iya tauka apai iya. Ngetan ke menua tu pama meh. Tak manah rangka nembiak tu. Pia deka ati Santih din nya. Nyadi Santih kira laban sigi anak iya empu nang nyaga anak nya manah-manah laban ingat ke pesan ubau suba. Jam kitai penyaga kitai mega udah umas diatu. Pia deka iya nya amat 33 minit. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun ke 23 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru enti bisi peluang uhh pengila. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ka aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja aku meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan duduk ba ruai arap kita teperindang. Lalu Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.